Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:57. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May mga ganaman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Sabado nakita, umpisa na sang bulan sang tig-piligado. Amo ni siya ang puraot nga bulan nga masami. Gusto naton luyag naton mapadasig ang pag-alas sang mga inadlaw. Aksyon Hotline. Katingalahan no, basta gani gusto damo gid ang nagahandong nga tani mapadasig lang ang pagtakop sang inadlaw. Kay tiyempo muerto, wala ang iban income gid kapin pagid sa mga nagatrabaho sa kampo. Aksyon Hotline. Pigado ang pagpangabuhi, amo na ang isa sang rason no kun nga ang Agosto ni ginbansagan o ginatawag nga bulan sang tigkiliwi. Aksyon Hotline. Aksyon Artay Hupon checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Kumusta na ang mga suki naton? Nga matag palamati nga nagamonitor na via Facebook Live, ang mga nagatutok man paagi sa YouTube. Good morning sa inyo. Good day din ka man nga bahin sang kalibutan nagamonitor karon nga adlaw. Aksyon Hotline. Lakip na nga aton pagpanamyaw sa magka-aksyon tang nga nagamonitor sa ilang mga transistor radio. Oy, bugtaw na! Sabado subong, way trabaho. Ang mga naga-opisina sa talatapan sang gobyerno, pero hindi ini nagakahulugan nga tulog ka lang sa bilog nga daw. Aksyon Hotline. Ano madalag ko nga balita nga tutukan karon iyang nga aga. Nag-i-check talang karon sa PDMP kay kahapon may mga reported areas nga daw nagdalom ang tubig no bangod sa pagtupa sa madamol nga ulan. No, i-check talang nagkaroon na kundi nga mga lugar sa palibot sa probinsya ang southern area gido. In fact, nag-contact kita karon nga aga sa kay Attorney Japet Masculino sang Provincial Agriculture Office. Nag-contact man siya sa mga local agriculturist sa mga banwa kag syudad. Ago di baloon no kon bala may ara na sang damage nga gintuga sa mga agricultural products ining pagtupa sang ulan. Aksyon Hotline. Diri sa Metro Bacolod danong pilag kamadalag ko nga balita nga aton hibaloon karon nga aga. Aksyon Hotline. Damo sang reaksyon kag komentong nga nabasahan naton pagkatapos nga nagpagwa sang executive order si Mayor Bing Lunadia. Executive order nga nagapalawig sang implementasyon sang modified general community quarantine. Tanong Botambalon. If you remember, mismo si Presidente Rodrigo Duterte nagambal sila niya, why tani mahimo ang problema sa COVID-19, although, ginambal niya man, isiling niya mayara na sa vaccine. Kag posible, antes pa man magtakop ining 2020, pasi kon available na ini. Aksyon Hotline. Ang kampiyon nga balita ang ginambal sa Pangulo, ta siling niya, ang unahon na ton nga mabuligan, nga matagan sining vaccine, amo ini ang mga pigado. Aksyon Hotline. Diri sa syudad sa Bacolod,
magluwas sa pagpatuman umpisa karon nga daw sang task force disiplina sang pagpanakop sadtong mga nagabayular sa ginpapanaog o concerning ordinansa. May ordinansa ang bakulod mo. City Ordinance number 926, Social Distancing and Face Mask Ordinance. Kung madakpan ka sang gintukod nga task force umpisa karon nga daw, bayad ka 200. Action Hotline. Why labot sina? May mga ginbag-o man sa idalom sa sining extended MGCQ. Magluwas sa pagpatuman sang ginatawag nga liquor ban, no? Sa mga manginginom da, oy, kalmag mo anay, hindi pwede subong mag-inom sa pampubliko nga lugar sa mga nagabaligya, bawal! Action Hotline. May ara pa ginlakip ang pagproponer sa posible pagligwat sa curfew implementation. Kundi subong alas 10 ang aton curfew, sa idalom sang executive order sang alkalde, ginaproponer and subject sa deliberation sang konseho nga himuon alas 8. Action Hotline. Nagligad to sa mga meeting kag public hearing yung patigayon sang komitiba ni Councilor Archie Baribar. Ang ginaproponer sa mga negosyante ganing palabuton kung tani alas 12 sang gabi, yang natabo subong bangod sa padayon nga pagtaas sa kaso sang COVID-19 sa Bacolod. Himuon alas 8. O, te mga mall ni sigurado temprano pa sila dapat magsira. Online sa hotline. Online sa hotline. Ipatpat ko lang karon ang kompletong kaundan sa executive order, but to give us this morning sang reaksyon sa sektor, unahon ta ang sanay sa mga negosyante, and joining us this morning is Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry Chief Executive Officer Sir Frank Carbon. Sir Frank, how are you? Good morning. Art, thank you for asking. Mayo, kalau ikan ginoo daw healthy man, gabay pa pareho man si mo, very healthy. Salamat gid, no. Okay pa man Okay pa man, gabato pa man, Sir Frank, no. Anyway, I know nga private ka mo kag matapos nga bisan gulo gabi naman liwat, napagwa sa alkalde ang iya sining executive order nga ginapapanaog, paangot iya sa sining extended MGCQ. Ang isagin nga nakita dito na siplatan, curfew nga ginapropose and other nga mga pagbag-o sa sining ginapatuman karon nga extended MGCQ. First and foremost, nanong reaksyon nyo, ang hanay sa mga negosyante, ang pag-intindi ko, do may ipadala ka mo, sir, nga sulat? Art, una-una, ako niya personal kay inang ginahambal mo, kagabi ko mo lang gani, sige lang aga, pag bugtaw ko, pag tanaw ko news, amo na nakita ko. Mm-hmm. So, hindi niya sang business community or NBCCI nga opinion na clear ko gid ako ni anay kay mga istorya sa upod ng iban. Okay. Pero most likely nagpadala kami isang position paper namon na kung pwede hindi na ta magbalik sa ECQ, no? I-maintain na lang ta MGCQ. Okay. Ang position paper namon. Mm-hmm. Pero kung gapamangkot ka angot, nag-maintain kita sa MGCQ. Except sininga aga daw ang aton curfew hours is masugod. Ang rekomendasyon ng isang aton mayor sa aton sanggunian pang lungsod, okay, alas 8 pa isugod sa alas 4. Mm-hmm. Ting ara sa ulo ko pagbugtaw gugid, no? Kaya pa ko pangadi. Pero then, ang sa ulo ko, most likely or most kituga monitor man ko blasang aton nga mga health issues sa Bacolod. Most likely ang reference ni Mayor siya is a very good siguro reference and for health reasons and peace and order. Kung mo sina, conforme kami sina.
for mix na kinanan paramount anay ang health kag peace and order, Okay. Oo, peace and order. Kay i-curfew is isa sang salbar niya ang masabad-sabad kung dulom, Balo ko naman tentasyon ng dulom. Mhm. But swing na po. Pero sa amo ng position paper nga napadala na, may recommendations kami nga which is angay man ni sa pagliwat ng curfew nga kung pwede ang aton syudad o special for that matter all LGUs mahatag man sila blat nila cash forward, cash forward para atubla ang nawadan ubra at least may makalo ubra sila da syudad pang nimlo sang kanal, especially tag-ululan sa buong tikinanlan man siguro para way baha kag ang mga lamok hindi magamo, cash forward. Toko sa San Carlos ng Liga de Semana, they have plenty of cash forward. Sige lang sa kilidalan, gagakot-kot sa kilidalan, guro gabutang sila sa itong linya and everything. Okay. Case lang sa mayor prank, among cash forward para atubo lang wala grade zero. At least may kwa-kwaon man sa dalon man sila sila ba. Siya ganin, hindi man nabilog na silang obra nila. Ang ibans na, 2-3 kadlaw, daso naman nga grupo, 3 kadlaw naman. Cash forward. Ang isa mo na. Ang ikaduwa, sing namon, kung may arada infrastructure project, pag-repair sa mga merkado o kung may city streets na kinahanglan man ikayuhon, kung may budget pa na bilhin, isugdan mo na, dugang mo na ng trabaho. Okay. So in short, atong madula na ubra sa gabi, at least ma-replenish man, ma-islan man sa siyudad sa ilang cash forward with infrastructure project. That's number 1. Kaduwa, sling namon, dapat ang atong police, it is now enforcement, implementation and enforcement sa health protocols na lulagda very, very strict na. Para ma-limit na niya ang local string namon, dapat ang pulis hindi na magtiner sa ilang police station. Ganitong kay lain ang tao kabulo naman basta gay uniforme gani. Do lain ang pagrespeto tayo, Okay. Oo. Instead, kuwanda to singtani, ang mga pulis ara sila sa high density or high traffic, foot traffic na damo tao dira sila. Kung damo tao dira ang problema sa mga health protocols tayo, distancing, wearing of mask, ara dan. So, kapay ang pulis, ara na sila sa, with all the protective gears Manila, may face shield, may mask man sila, may gloves, o may alcohol. Para lang ma-implement it, kag ma-enforce ang aton health protocols. So, that number 2. Ang number 3, ang klabaran na problema, ari sa barangay level, sa dalong-dalong. Correct. Sa mga purok. Sling na mo, purok-purok, sityos-sityos. Sing na mo, di daw may budget na siguro ang mga tanod. So, ang pulis gani, may ara na lagi hambal. I don't know what's that. Force multiplier. Remember sina, isang problema kita sa peace and order. May purok, may tanod, may force multiplier. Isin natin, kung basin namon, with all the protective gears man, amo man silang ma-implementar sa mga purok-purok, sityo-sityo, pidrang dako nga problema, kabalo ka man ang aton balayda sa mga purok pinapikay lang, ginuwa, tapos way gani mas maininong, skilled balay nila. So, balanta man Oo, so, pasi bala makabulig, kung ang purok, puntanon, kag mga force multiplier, aton sila obra, silang monitoring kag enforcement. Okay. Kag ang mga barangay kapitan o barangay official, pati ila panahon sila daw ilang mga councilor daw panahon sila sa barangay should be held accountable, be held accountable which means implementation. Hindi kay implement lang daw, why man sila let's go and everything. Kung may local transmission ng grabe sa area, it should be asked to explain nga hamon mo nung natabo na why na enforcement, everything. Meaning, dapat ang mga barangay kapitan may accountability man, they should be held accountable. Kunting local transmission mo, anong natabo na sa inyo? Correct. Ang merkado, siguro, nagadinumugay na. Like sa Madago,
kung makargi ko da, kung hapon, da ko pang laktod mo halin sa opisina kaya hindi matraffic. Pag abot ko da sa kilid sa crossing pa na, puro banago, ara da may talipapa na da, kilid dalan pa na, side ho. Ay, gati na pikay lang dang market, pasyaran nyo asing imo nga kwat. Si, pag pinapikay da ang mga tapang ko, si, wala na social distancing. Correct. Uy, pagani gamas ang gabaligya, no? So, things like that. Sili na mong tanipalo ang mga tapangko na sigil na da kunara sa tilit sandalan. Pero i-distansya man sila kay kung tapikon mo sila kung ang gabaligya ginakaw, kinapit man. Correct. But things like that. Yes, sir. Di ba? So, I think we have all the protocols. I think we have all the measures. Si Vice Mayor Elsie gani, gindugangan niya na. May penalty na. But what is penalty if you cannot enforce it? Correct. Right? Well, this problem of enforcement, hindi lang ni para sa COVID, dugay na ni. Now, we have all the laws na yung law lang ita. So, ayo kami, the enforcement to do what naman. Kada nga atong barangay kapitan, ipa-accountable ta naman din sa nila nga transmission. Kaya sa local level na, puro na restriction transmission eh. Pero yes sir, sa alas 8:13 na nautod ang linya ni Sir Frank Carbon, balikan ta siya in a short while kay Ario i-plastar ko ni karon sa inyo. Sa mga wala naka-monitor kagabi sa action firing line, way man magka-monitor sa action night patrol kay basahon ko niliwat ang pila ka mga salient feature sa sining ginapapanaog nga executive order ni Mayor Bing Leonadia. Sir Frank, sorry, ginautod ang linyata. Pero sir, anong inyo paglantaw? No, ang personal view mo since kaway paman kamuya ka istorya kasugilanon sa chamber, magambal ka sir nga may adjustment kag kundayonon gidman, would it be necessary alas 8 or you were saying kaina nga tikon istrikton talang gurong pagpatuman sang health protocol do okay naman na. Pero kung adjustment na sang time, kapin paginti mag-alas 8, kinanglan alas 7, manirak na mo? Alas 6 pa lang, Guro. Alas 6 pa lang? Pagka abot sang alas 5, na opisina ka na. May himos ka pa, ang imo tawo, mabantay pa sa lakyan, siya do kiiwat subo. Gani man. Pag-sling na mo art, okay lang ni Samon. Amo ni natawag ni Galvez na surgical. Immediately, ang problema, tumanga kang solusyon eh. Kung hindi mag-workout, liwat naman. Surgical operation ka. Sa mga military nga term na mo. Okay. Okay lang eh. If this is surgical, that will prevent, no? Para that will lessen pagit isang local transmission kay ang tiyog sa tao malimit. You know, movement ng tao, admittedly, mo man ang gadala sa transmission eh, no? Mas grabing tiyog ka, damo nga tao sa gato ta, either malatnan kita o base kita man ang carrier, no? Okay na lang kami sina. Oo. Okay. That reason, is another reason. Oo. But, may but lang. Ang atong nga enforcement, i-seryosohon taman, idugangan taman ang enforcement, kag i-accountable taman ang mga tao nga dapat i-accountable, no? Okay na lang kami sina. Kami, ibutang naman accountable. Kung why kami ga-enforce ang mga social distancing sa mga especially restaurants. Why na mo na paggamit siyang mask? Oo. And why kami alcohol da or nano ina da? I-penalize mo kami, okay man kami Just like si Kwan, meaning so that wala tanan will be naman. Oo. So, in other words, ang inyo mismo hanay, no, sa mga negosyante, nabalaka man, no, sa epekto kag subong dalagan trend sang kaso sang COVID, particular na Bacolod City. Yes. Ako personally daw, a little bit alarming, a little bit like inang banago daw, pila ko daw, duwa na da ka sityo. Masilumaton, manano na da sila. Okay. Grabe na da ang banago subo. Kami, daw, conforme kami lahat, arrested immediately ang transmission okay na lang kami niya. Meaning, that's why happy kami ganin kay Mayor Bing, i-uptake siya. Kung amo na ang makahatag, I'm sure si Mayor Bing, damo man siya expert nga din consultant na and everything. And those are the recommendations, no?
damo na sa mga doktor, sa iya siguro police, ang iya man mga ga-observe wrestling, sir, amo niya na para ma-arrest immediately. Stop the bleeding. Kung sa kwan po bla, kung pilas ka, just stop the bleeding, tourniquet, no, tagla na. Na hindi anay mga loss of blood ang pasyente para magnabot sa ospital. No, things like that. So sometimes you just have to do that. Masakit na siya, pero that will save lives. Oh, so save lives anay una, save lives, no? Art. I'm sure. Medyo sakripisyo man anay. Kooperar man anay ang mga negosyante, sulo sakripisyo for the sake nga tindi man butang salang-alang nung ikayang lawas ang tanan. Art, hindi lang ni Amon sakripisyo, tanan ni, bilog na komunidad. Kay mismong syudad, masakripisyo ko na. Kay wala ang tawo, gini. Ang ordinaryo, gini ko sa nga tawo. So, tanan giginas, we had just to pay the price to save lives. No? Paying the price. There's a price for everything. Wala di free lunch or free ride. Everybody has to pay the price. This is the price we have to pay. No? Upod kami. If this will stop the local transmission, upod kita. Okay. On that, kami ganing siya ka syudad, ipa-check mo ni. Kung taga Bacolod ka kuno, mag-slow ka to, quarantine ka 14 days. Correct na. Correct na. Ang sa guys... Hindi ko na pag-mention kaya gina-verify ko pa. Hindi, i-mention ko lang sa imo para may ideya ka. Sa Sagay City. That's why ito ginapacheck pa na muna. So, pero... isa pagit niya. Ang iyaya manda, sa isa ka mayor, may isa man ka pa, no? O syudad, gasling man. Oy, kamo nga mga empleyado sa gobyerno dire sa syudad ko, ha? Wala, travel outside anay sa akong syudad. Kita mo lang? Tiyog-tiyog. Okay man na. Meaning, kuha nanay, i-control immediately, kanan ka surgical, you know? Kabudlay ito, eh. Well, there's a price for everything. You know? Kuha nanay, stop the bleeding para hindi malos blood kag masalbat. Ay, sige, bayad kita presyo. Yan mo nang pinakasubo. Sige lang, ang mayo na lang niya. At least, yes, go ahead, George. Siling kumayon na lang ni nga matagan kita chance, bisa nagantos kita subong, nga magka-recover kita sa maguntat ang pagginhawa ta kung malitan kita sang kagamay malang animal nga COVID-19. Ni purting halit niya, sir, no? Kay way ka kabalo, bisang kung ano ni siya, paano siya mag-transmit? May hangin, laway, siling nila kuno, sir, muli daw hangin naman. Hindi po gano'n. Hindi lang gani 1 meter, siling na dapat 2 meter para kinabor. Kag Porti siya, do halos ka na simana, halos ka na adlaw, may mga innovation, may mga bag-o man saya nga ang karakteristik niya bala, naligad to kita mo ang symptoms lang nga makita sa pasyente, nagahilanat, nagaubo, nagalain ang pamatsyag, ginasipon. Yamakon pati LBM sang ulihi, sinyales nagaling nga may COVID kay mo ya? Correct, oo. What medical term nila kuno daw ga-mutate. Meaning daw galiwat siya, daw nagabakod man siya sa pangontra nga social distancing, galiwat man siya. Daw become the viral, daw kuwan man siya. Daw ga-adapt man siya sa environment. Adaption nga hindi madula, kundi daw nagabakod man siya pag-away sa gani. Kasiling ko base ining COVID-19 kuan man, advance man bala ang iyang develop kag kung ano ang sitwasyon subong do nag-adjust man siya. Kabalo siya. Maalam, no? Damo subong sarang ginpangguba niya, damo nga mga pamilya nga ginsiparar niya bisan pa man sa una ti kabalo kitang Pinoy karakter tayo makuan mo pinalanggaon kita sa aton nga mga paryente sa aton ni mata ti subong bangod sa social distancing bangod sa kay COVID-19 bisan ginikanan mo di ka nakabisita to kay IPUM ka man pero sa akon puli ko to sa kawayan ni quarantine ko iya. So, quarantine ka gito. Hindi ka taga Bacolod. That's sometimes, you know, gusto man na ang mga senior citizen, kag ang mga kabataan nga dalagaw, mag-abot sa balay, maninglo, gid, kag hindi nyo paghagson si lola-lola nyo. This can flow lang, vulnerable ang mga tigulang mo. Ikaw yung mahal, bakod ka, hubing ka pa.
kung tigulang, kung ikaw yan naka-flow virus and everything sa gwa, pag sulod ka sa balay mo, dahil mo kiss kay lola mo, kita pala kiss kita kay lola, gabi siya, no? And everything. Kay at least kabalutang ang mga tigulang gali. So, tango-tangon lang sa evening lo. Oo, mayo. Hindi na magakos-akos ka managawa. Gani man. On that note, Sir Frank, keep us posted kung ano ang resulta sa meeting ninyo, hindi lang sa MBCCI, kundi sa iban pagid nga sektor sa mga negosyante. Salamat, Mayong Aga. Salamat man ang kag Mayong Aga. Action Hotline! Mr. Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod, Chamber of Commerce and Industry o kon MBCCI. Action Hotline! Saya personal nga paglantaw since kaway pamagin man makakandak sa meeting kay kagabi na nimo nagwa ang executive order sa alkalde, Executive Order number 50 series of 2020. Action Hotline! Ang mga salient feature sa wala iya makabasa pa kag sa mga wala pa nakakita o kung kagabi way man nagkabati sining update sa action firing line kag sa action night patrol magluwas sa extended MGCQ until August 15. Ipatuman man, no, ari pila lang niya, ka mga signifikante nga dapat tandaan tagid. Action Hotline! Ipatuman ang localized lockdown sa sudad sa Bacolod sa Tion. Ang may arasang dugang pagid nga mga cases sa tagsag ka mga areas. Tandaan tani kay para nga hindi ka mo hindi na kamo nga daan magsalas-salada. Kagang iban, please, kung ang lugar nyo gani i-lockdown, may arasang sell-off ngay muon, hindi magmupaliyog magpalalagyo kang magsaylo sa iban nga lugar. Action Hotline! Ang proposal daw nga sugod sang curfew alas 8 sang gabi. Hasta ini alas 4 sang kagahon, tigaling kinanglan pa ni approval sang sangguniang panunsod. Action Hotline! Ang klaro ya, nga umpisa karon nga daw, wala na sang pwede magbaligya kag mag-inom sa mga pampubliko nga lugar sa mga balay ilimnan sang makahulubog nga ilimnon. Action Hotline! Liquor ban. Pasilipat ka mo na, inom-inom pag ka mo malagang malabayan mo pulis. Action Hotline! Kag ang 3 kadalagko nga mga merkado sa palibot sa Bacolod, Burgos, Central Market, Libertad, tisirado ini kada adlaw nga Domingo mag-aumpisa sa Agosto 9. Action Hotline! Kung lang tawon ta, duwa malang ka Domingo actually mo. No? Kung lang tawon ta, ang pagpasira sang sining mga merkado as part of the plan sang city nga magpatigayon sang pagpang-disinfect sa sining nga mga merkado. Action Hotline! Amo walang na so far, ang doon kasignifikante gid. Kagkaroon man nga daw umpisa niyo operation sang Task Force Disiplina. Uy, problema kuno kay duway sila lakyan nga malibot sila bong. Action Hotline! Ang isa lang na-confirm yan ko sa ginambal ni Sir Frank Carbon. Ang Bacolod City napunan sa tanan na magkasuguan kag ordinansa, galing ina nga mga ordinansa, wala lang napatuman. Di ba? Napasar sa konseho, aprobado na, ginagdaan na sa alkalde, nang inordinansa na, o galing, wala lang mapatuman. Action Hotline! Napariyo ba sang jaywalking ordinance, anti-smoking ordinance, mga simple nga mga ordinansa. Kabalo ka naman sa Pilipinas, dito, halos tanan na lang ginabawal. Di ba, Attorney Dag Pandan, Sir, Senior, morning si Moda, monitor sa Gilio. Tiya makon mo, nidamo kita ordinansa, pero kung di mapatuman, kaysa mo ng problema, Action Hotline! ti pareho ni, gina-advise na gid sa Department of Health, please, follow the health protocol.
Ti sa Bacolod, mga tao di, hindi man tanan, pero may ara gidya nga nagapabilin nga pasaway. Action Hotline. Malain pa ang buot ko ng balon nga tiga o bagol, pero tiya mo ng kamaturan. Kay ginanglanon subong, suportahan ta kagbuligan tataning city. Agod nga malikaw kita sa dugang nga problema sining COVID-19. Action Hotline. Tay question, bangod nga mayara operation na subong ang task force disiplina, may nagkaladakpan na. Kaling initial nga report na mato ni Action Alvin Graba, wala ko no slakyan. Patuloy kayong nakikinig sa Action. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kailangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sabsan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas sa Radio Philippine Standard Time, alas 8:43 na. Oy, good morning dira sa kay Attorney Doug Pandan Senior, kay Robert Lidisma Garrido. Gamonitor man siya. Salamat gida. Dito ni Samon Lapiti sa kabiyaan ni silang area. Action Hotline. Erlinda Soriano, nagatamyaw siya sa taga-Kandunig kag sa Mulubulo. Si Philip Laurente, may nga gaman. Toto Andro Wanitis, may nga gadramay lang nga pagmonitor kay Joseph Pacifico. Barangay Kapitan Juan Zoniel T. Malayang. Salamat nila kay Sir Errol Valderrama Lidesma. Salamat man kay Bibson Pagunaling, kay Sir Bong de la Paz. Gamonitor man siya, si Daisy Binio Mingan. Ang iban pagid, karon naman, dugay-dugay. Action Hotline. Now, Ario, karon nga daw maumpisa na naman ang operation sang Task Force Disiplina. Compose sang pilag ka mga empleyado sa nagkalain-lain nga departamento sang syudad, ara ang City Legal Office, ara man dirang mga puso personnel, may 6 ka pulis gikan sa BCPO, and of course, may ginpili sila as head sini, ang supervisor sa task force nga si Mr. Wilfredo Taba Jolingo. Ang pamangkot, may ara na sila sang operation ginman nga na sugdan, ha? Amo ni magkapoy mo. Sige sila lambiyong, do pariyo tublas ang primero, mo dinakpanay man sang mga task force anti-smoking, ara man, grabing libotay man. Action Hotline. Ang problema sa uli, kiwai sa lakyan, inayawan sila ka lakat mo, no? Kaluluoy man mga miyembro sang task force. Tigaling sa uli, doon ang pauntat man. Action Hotline. Pre balauntad this morning, kundi sila ni Action Alvin Graba. Patrol Reports. Nakasimbol na, nag-umpisa na sila operation, Action Alvin. Action Art sa nag-umpisa no, lakat ang salakyan ang destination karon sa pagpandakop sang mga hindi o kung wala gapatuman bala sang pagsuksok sang face mask pagi sa task force sa disiplina ang ginumpisahan na gid mismo subong aga led by Mr. Taba Jolingo, no? Okay. Amo ni ang executive Task Force Supervisor, Task Force Supervisor gali actioner to manang tabala kay naga-amat-amat basi masulod ta kay ma-Facebook ta ni actioner kay ginumpisahan dire sa area sang barangay Belmonte particular sa area sa may boundary dako walang boundary action art nga mga baligyaan kag sa kilid mismo, no? Ano ni wakaton sila, may service yun man sila subong? May service yun man action art, no? Bali 3 ka mga service ang ari na diri
And subong nag-aamat-amat pag panglakas. Damo man ka mo da, upod sa team subong? Yes, sir. Damo subong ang miyembro sang puso, ang mga pulis, kag ang subong man ang mga empleyado sang syudad nga ari karon diri sa may kapihan Dampi Balaction Hour sa may Villa Angela. Subong sinya tubang ng balasandaan ng mga baligyan Balaction Hour, no? May mga diri na pero diri kita dampi sa may kalan-an kag kapihan. Ti aga paniway paniguro niya customer ya? Mayara na di. Ti okay may ara ng call center. Call center mo. Call center. Para mismo action art pakitan mo sa ato nga Facebook Live. Si Mr. Taba Jolingo ga istorya man sa pilat ka mga call center agent man action art. Kaya ari man diri kag subong ginaistorya ng iban nga mga akondiri no mga personnel si Sir Taba Jolingo. Sir, action art si Sir Taba Jolingo kaya base may mga instruction pa sa iyo si Mayor Bing. And sir, ang operation ta subong task force disiplina sir. Yes. Operate kami subong. Face mask kag social distancing sa mga restaurant kag kapihan nga malabayan namon. Alin kami sa face mask mo na basi ikaw naon ni Taba? Champok namon. So pali ang matabo ni unahon ta face mask kag wala nag-observe sa social distancing. Amo man lang na yang amon sa task force disiplina duwala na ya. Duwala na ya. Amo na. Oo. Karon sir may mga equip na kita. Number 1 ang citation ticket mayara na. Ara may citation kami nga bitbit may purgadira kami nga dala. Natapos namon kung social distancing. Resitahan na sila namon kaya wala sa pantalon ginamon subong. Pulgadira ng armas na ba? Bali pulgadira aksyonar ta. Itakos niya kay parang 1 meter kung sakto. Sakay 1 meter pulgadira. Sakto. Kay ni karon kung kamo talang na hindi na yung opisyal ang pulgadira, opisyal na. Kung sir no? Bala. Mata-mata, amo na gani. Mas ay palukan kinalanta diya. Mata-mata. Kadakop kami kundi kami ka picture kay kapag abot mo kada sila maglukso. Oo. Ya lumpat sila dayon. Kalumpat? Sila dayon, no? Oo, kaya palagyo sila dayon di video kwan. May ginapauna kami galing nga motor nga picture kasi abot nila. Sige lang sila. Ang matabo di, ang wala face mask automatic dakop. Yes, of course, ang napangapit hindi tanay madakop, inigo namon sila sa social distancing naman. Ang gakaon hindi tanay madakop, ang sa face mask, ang galakat nga malabayan namon wala nga face mask dakop diya. Station diya. Okay. Okay lang penalidad. Amo na 200 pesos malana kung wala kay bayan community service. Pero ang face mask niya nga sa sagang nabutang dakpon la. Barangay nga madakpan kada na namon dalon. Action art. Siling ko nga face mask nga ara sa sagang ginasabit ya. Sir, ang mga face mask pero ara sa sagang. Di kung gakaon sa kagapangapin di pero kung face mask nga lakat sa ara sa sagang dakop pag wala may dakop kami ara sa sagang. Ayo. Oo, kay why siya gakaon galakat sa mo. Basi ginakapoy ito maginawa nga face mask. Kasi ba sure gisa ginakapoy yung ginawa. Kaya mo na. Sa kapihan niya kag restaurant understood na pangaping tao. Gani. Gaspan pero sa social distancing naman sila namon sa kamol. Ang daan na sila maigo. Ang establishment nila warningan man namon kay lasig sila magsailo dahil sa kumpuan. Pakita nila sa amon. Teng galakat sa karon nga kakaon niya karon. May ginabitbit abi nga kwanda. Gibakal abi nga puto tikoy. Gabit-bit siya sa pagkaon. Sige lakat ya bla Sir Taba. Dason nga sige sa usap ya karon tinano na be. Sa action art ngara lang sa lamisa sa mga gadayin. Gabit-bit take out. Mamaski sila kay galakat sila sa public places mo. Hindi bro, samtang galakat la sir may ginabitbit siya nga gintik out sige usngab yun na karon ya. Nagalo lakok sa tubig, dason ginabalik kay man understood na naman. Understand na ya. Dapat pagtapos mo kagat, balik mo face mask kag mag-usap-usap. Ako na lang na discussion na taon ta nga mo mala na sitwasyon. Gani. Sa magpatay galakat sa inom sa tubig, okay mala na. Gani man. Understandable man na makonsiderar man na iya sang task force, maintindihan man na iya mo no. May tindihan na. Kasi sama determine kung ano bakit kita mo gay naman sa tubig lang alata na sa dakpon gay naman sa tubig galakat. Gani. Sige, so anyway, damo ka mong subong no, pila ka team ang gin-create yung ma-operate, isa lang mo ka unit. Tatlo kami kasalakyan 4. So lain ang destinasyon sa iban. Isa lang kami anay ka team.
Okay. Taon-taon, may team kami to, may mga pulis to nga sila man to taon-taon nila. Nga mo nila, sige-sige lang daw ka team eh. Since kang inyo, kundi health protocol, distance lang, tapos may ara lang sang face mask nga regulation na mula ng inyo. Ti ko may kainom magyan ka mo, anong matabo sa niman? Ang ano? Sa likorban, bla kundi likorban, kung magyan nyo karon ano na madakop man kamo, kay ti duwa lang yung inyo? Ismas lagi kami yakan social distancing, amula na yung amon nga. Bali sa wayon lang guro yan, kag i-report na, kag ang pulis nga upon nyo, mo na guro pwede mag-kwan sila no? Pulis, yate ang ari sa disiplina, ya, mo man ang ilaya nga, kwan lang. Okay. Sila daw. Ati, sige. Mo man ang ilaya, ang focus na mo niya, pismak sa social distancing, health protocol. Si Action Alvin, nakasuksok face mask, tubang si mo na? Tara siya. Meron siya. Kay may 200 mo na siya kung... Mabayolisyon. Ha? Kasi kita mabayolisyon, kita man nagapalaway, kita mabayolisyon. Gani man. Dapat man lahat ka picture, basig lang sala-sala tagagang baba, ang bismak tara sa baba, ka makudakan, matalingaw, manong-saway. Manong-saway ito, dara sa sagang yaman. Ang mga kwan niya, sir, Rupert, tagadamo, wala ni ang mga badyaw nga naglabay sa dalom ka estasyon ni Kainaho, ang face mask nila, why gina, ti ano ni man, basi kung hindi na sila yung magbayad, karon? Ang badyaw niyo, sila pangabay talang pumulyo sa Bacolod, hindi lang pag-ikwan bala, hindi sila pagpanaron lahat ang kwarta. Kay mapuli, mala na sila kung why na sila kwarta mo, wala naging sigurado, why na sila kwarta, kasi malokan naman, why man nagapulo paligo, madaan. Pangabay yun, na lang pumulyo sa Bacolod, kung makita sila, bisan piso, hindi na lang pagtagay, kay mamatomato na lang na sila palagyo. Gani man, galing kay mga alwan bing taga Bacolod, mo na namian na di. Mga utol, kadab lang nga may mental ill. Nagkalagaw-lagaw, Mailan ako makita mo daw lang mo, may araman mental ill nga nagakabayo man mamiste mo. Anyway, so good luck sa inyo, Sir Taba, kag sa team, hopefully nga masigi-sigi ta na yan, no? Kag, sige, gini sa, wala din sa untat, adlaw ng operasyon, that's why nga ang ibanda nga barangay nga nagareklamo man, wala talaki malabot ni kami da, why man yung untat ang amon. Dapat ang barangay tani ni, kumuordinansa ni, bulig na lang sila patuman. Ito na, si Sir, no? Ate, sige, okay na lang. Kaya isin ko mga barangay official ni, dapat ni mapatuman, isa kayo ordinansa niya mo. Gani man, ordinansa. Isalig mo ni karon sa task force, pila man ang ginawa ka task force ni disiplina nga tag 61 barangay, pila Black Purok, Action Alvin? Gani man, isa ka barangay lang, damo na nga Purok, and then amo ni ang kantuan, no? Harap ka tanan. Sir, by the way, bilog na barangay ni, ang mo nga kantuan nyo? Oo, libot lang, wala. Surprise lang, hindi kami ganit magkabaton, hindi sa complaint, no? Kasi karon yung basi malain, bote lang, hindi sila magkantuan. Basta pasaligon ta sila yung malikop, gini. Malikop, hindi lang sa siningin nadlaw, pero kapadayon namon malabutan gida. Malabutan gida ang tanan sila nga mga sa barangay nila nga nagasawa. Yung tinag-ayo naman tong aton alkalde nga mabulig man ang barangay ta basin na gin-organize man sila nga mga tulutan-tanon nila. Kasamtang way kami makasaway-saway man. Okay. Ining sa face mask, bisan pa ba nambal niya Vice kagabi nga pwede malang niya kay man may nagpalapta man niya balita kag ambot mahilig sa Facebook Action Alvin sila nila kinanglan surgical mask kid kagin klaro naman nagagabi ni Vice gani nga pwede lang na iya magamit bisan ining washable nga mga kuano nga mga face mask bla. Oo, ang wasabol po ay isang layi nga nagabawal sa wasabol. May ara lang guro iban nga department store kay bati ka baligya sila sa mahal nga mas gusto nila guro mabaklan. Gani man. Ang wasabol din sa mga pigado tanga kauturan, wasabol ya okay na sila kay katapon man sa baba nila. Gani man. Anyway, bisan ano lang na guro basta dumay tabon ma-consider na malang nakakapin pa kun way og bakal gid bla sa face mask. Nautod si Action Alvin. Anong tabo sa iya face mask? Sa iya face mask, sa iya linya, balikan na lang siya. Action Hotline! Nag-operate, may dala pulgadira, ari sa Johnny. Hindi ka niya kambal nga, 1 meter ni. Siling ni Tabat, Action ta, waway, 1 meter, nako. Action Alvin? May nasampulan na naman Action Art. Ang lain siya na Action Alvin, siling ko bla, kundi, pero nabi, ikaw ko tindog sa dalan. Nasublapitan kaya kamigo mo. Naparilog sa skuan niya ka to, sinong dakpon dere? Nan.
isa pa na, action na art. Pasiling sa karon ay katintog, di pa malapit si kagbang. Wala kay istorya, di gani Black Sunalbin, katulo tindog, kapalapitan ka kabadyaw, kag kuiton, mga iyo si mo. Tapos kagin, ikaw yung manakpan. Ang malain pa kaya kay kung hindi niya pag untatan, kung hindi ka kahatag pala. Gani, pasiling sa taba, hop, takson sa pulgadira, nasod dalagan niya tunong badyaw. Ikaw yung manabon sa 200, bro. Amo gid na matabo, no? And subong gani sini action art, no? May nasampulan na da? May nasampulan na diri subong. Bayi, laki? Bayi. Sir, pila na nasampulan ta? Dua. Dua na? Laki bayi, kay kalakat ang pismas nila na sa sagang nila. Ay, aware. Ang social distancing naglinumpat, ay mabdan, ay nagpuwag sila dayon. Ay. So na art na may nasampulan, ang sa social distancing, ate, lumpat sila dahil yung kitan man ng task force, no? Kaya lang, nakaroon kong magdalagan na lang, mulagso na. Oo, gani man, si Sir Taba. Sir, salamat gid, good luck, sir, ha? Oh, good luck man, salamat man. Oo, buligi lang na kami, ha? Buliga na. Oo, yes, sir, salamat aksyon na art. Si Sir Willie, Nan, no? kay nag-opta na, kumunta ba na salig-salig ka sang imo face ba? Sige, sabit siya sa gang mo na kay dakop ka sa member ni Kuan na karon. Damo man kali sa election art. Damo sila, damo? Oo. Sa live mo galitudo, kadamo sa ila, no? Oo. Damo sa ila. Ang wala ka suksok ka face mask, automatic dakop. Plus may violation nga sa may citation ticket nga mabayad man sila 200. Plus ang ibang reaction na art mga pulis kag iban pa nasubong mapadayon sa paglibot diri sa area sang barangay Villamonte action na art. Basi makuwaran mo si Sir Mariano karon kon bala nag-operate man sila parte sa barrier naman sa motorsiklo kon ganing taga bitaw na bla? Yes, sir. Basi malabgutan man naton si police captain, no? Mariano. Iti ma-implement man subong adlaw ay man niya order gin-check ko kay inaway pa man instruction from Malacañang nga i-hold naman liwat mo tambalon ti iperso gina. Yes, action na art, no? So naglakat na sila diri. Ang target nila is kapihan naman karon action art. Kapihan in a sense. Oo, ang area sa Barangay Villamonte. Damo kapihan sa Barangay Villamonte Action Art mo. Damo subong. Kaya mo na ang isa sa mga target nila. Siling ko, paano na lang ngayon, sir, kung halimbawa na-timingan nga gahigop sang kape. Pwede na yan gani, basta ga inom ka lang kape, dason ka pungko. Kada importante, may social distancing. Yes, may kailangan mo na karon nga isuksok face mask mo, dason butangan mo strong kape mo yung init na ya. Amo. Alain pagani, no? Kung higop abi kape. Alangan ka na karoon nga masuksok helmet? Lain lang may tupad kapag idyan, wala gadya 1 meter ba na? Basin 1 foot roll lang. Pambalya, dyan ay katakson tani kay area Pulgadera. Hindi ka gadya kabalibad gani kay Pulgadera na iya. So nakalakat na ang mga katapo, no? Sa task force sa disiplina sa siningat tinion. So, ano nga sitwasyon reaction na art sa area sa barangay Villamonte? Sino na yung duwak bahay galakat na ho? Ga-wave pa na, mga call center agent. Ga-wave si imo? Ga-wave. Kaya nakitan mo nila Facebook live ta. Diya ka, ngayon, Geksunal, video ang iya face mask ba? Naniguro na kita action art, no? Naniguro na kita kay siling ko, basing ako una masampulan. Sunod kita ya. Amo gina. Sunod kita sa protocol base. Alain sinasing iban lang. Kay kon galakat ka sa dalan may tendency nga way ka nagsakay sa salakyan nga di pasahe kay way ka kwarta. Oo. Ang kwarta mo 5, magyan ka sa task force ang multa 200. Ginakat mo na dakpan ka pa. Isa pa hambal naman to kagina ting kaso wala works. Ati community service. Community service. Amo na siyang himuon mo lang. Yes, action art. Rekta sa area sa barangay Villamonte with action na Nani Kiraw ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. Lain naman ang team kag ang mga pulis naman ni ma-operate kon sa mga nagainom, no? Suliton ko lang liquor ban affected naman o kung naman, efektibo naman today.
So, hindi pwede nga magalakad akbakal kag mag-inom ka sa mga balay ilimnan o kung sa mga tiyangge. Sa balay mo pwede, dalaan na lang to kung may ato ka to. Galing hindi ka galing pwede, way kabaklan subong. Oh, ang importante nga kung tani, hindi niya kaysa multa lang kita bala madudla, kundi ang kooperasyon sa publiko, ang purpose ng city, actually, maintindihan ta mo. Ari kita sa krisis kag sa pandemic, kinanglan din kooperasyon sa tao. Kay bisan magbayad ka multa, mag-community service ka, kung wala nagabag-uya ang imo sinipamatasan, nga pagkatapos, nga madakpan ka, way kakadudlaan, amo man gyapon ang himuon mo, useless useless. Pareho lang na gyapon, nga nagabulig kita sa sining COVID-19, nga mapwede kita tapikan o mangin host ang aton lawas sa sining kagaw. Sa simple nga pulong, kinanglanon diring operation o kooperasyon sang publiko. Amo na nga challenge man ni sa mga barangay daw. O, sa mga barangay officials, abi kamo mismo patuman kamo sang ordinansa ni kay ordinansa man ni kabay. O pwede niya mapatuman ninyo sa inyo barangay da. Kinanglan kita mismo bulig. Ano lang kaginawa ni ka task force? Di may salakyan pagkadaan man silang ginagamit, identify man, nabalita man naton di. Di pagkita na karon nga may grupo nga nagalinagaw, dasig lang na yan, matiksanay na niya ang task force, napakat to. Pagtalikod sa task force, sa imang gyapon ng imuon, tengwa sina into anay, ang ginainto naton hindi iya kay ang task force disiplina, nga ginainto ta, kundi pating kaugalingon tay, pero ang risgo kung matapikan kita sa COVID-19, amo na iya ang isagid sang aton dapat paminsaron. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19
o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory. Ayos na sa mga masampulan dati preparar kamo sa inyo 200 pesos. Action Hotline!
Ang parte ni sa motorcycle barrier, damo mga reaksyon di kag may pagklaro gani si Vice Mayor Elcid Familiaran nga number 1, why niya madala sa operation no sa gintukod nga task force disiplina. Yung klaro yaman gani siling niya nga ako man na gani nag-encourage sa tanan nga mga motorcycle club sa Bacolod nga magpadala sulat siya tatapan para nga amo ni ang supporting documents nila abi o kon basihan sa pagpadala sa sulat dito sa National Interagency Task Force. Kay daw ka lilibog balaning butangan mo sang barrier, wala labot delikado, bisan ako kita ko delikado gid sa mga rider bla. Oh. Kag ti ang himuon kinanglan kuno ang sa national pa may standard gid nga sundon amo ni. Sino ko basi negosyo bla kag okay man lang na kundi ka magpaangkas kay hindi man niya obligado ging magbutang sa barrier. Ha? Pero kung sa uli gani may mga bag-o naman nga desisyon ang sa national to, ang taga DOTR. Ini mamali siya ni sa uli kung makita nga may ara naman sang mag-uyat sang negosyo kung anong standard nga dapat itakod. Ay kalain. Ay bot sa inyo da, no? Ari kita sa pandemic, ari kita subong sa sining krisis ang COVID-19. Kooperar na lang kita, no? Kay kabudlay, kadamo sa mga cases nga daan subong, no? Ang latest karon sa City Hall, i-check talang na. Sa mga lockdown, no? Mga barangay official, anong sa inyo, Dre? Kinanglan bulig ka mo. Patuman ordinansa, di na pagsalig sa task force disiplina. Happy 60th birthday kay Manong Elmar Itim Antonio sang San Enrique. Happy birthday da. Hindi lang mag-celebrar nga mag-iyaw gidamo nga baka kag baboy kag may punsyon kay basi idakop ka mo social distancing. Ang cake si Don Elmar lang bala da. Lain sukton nga lang pagpuli mo to Yado. Masing ngambal to sa radyo batian ko nga matag ka. Daway man. Why nagaling ko tiyempo ho ang may ngagaw ko lang ha. Jo Marie Tingson. Haraman si Belen Salao, Erwin Muhilio Lindayaw. Salamat gid sa mga nagamonitor Ang iba ni karon na lang niya. Gladys Noble. Labayen Eduardo Jr., Ron Bautista, Franco Villanueva Osorio. Si Tatay Sixto Magbanwaglis Kawayan da. Taga Kawayan, kumusta ka mo? May agagid ra sa inyo, may lang nga pag-monitor. Ako lang mabilin sa inyo, sa mga-aksyon ta, please, happy birthday, Jasmine Galagati, Haranista. Ika pilaya? Pilaya ka birthday subong? 63? Tubo ka mo? Hindi Si Action Alvin, Haranista, ginatami. Si Madam Hasmin Galagati, happy 63rd birthday. Ang aton Haranista, Drea. Anugyan ko lang sa atong mag-aksyon karon nga panahon. Delikado gid kung may ginabatsyag kag mga sintomas ang COVID-19, abaw pag-abot mo sa ospital laban kag i-swab. Tikon gusto niyo may diferensya sa lawas niyo kag malayo kita sa anuman nga balatian bisan mga common illness, Dr. Alfred Pure Mangosteen Capsule and mo nang ginarekomenda. Ang capsule pure and organic, meaning ang iya sining duna nga healing property ara ginay sa santon kon kay way ni simbog nga iban nga mag-chemicals o kon erba. Tandaan ta gina kagang nami sini kay damo phytochemicals. Ang inyo insomnia ga problema ka tilaw ibla imni bila kapsula antes ka magtulog 30 minutos sang Dr. Alfred Pure Mangosteen Capsule. Ako na pamatud-an ko na hindi ko makatulog. Asos. Nami huragok mo nami pa kay may rejuvenating effect pagkaaga. Nami pamatsyag mo, nagahubin ka patulokon. Ang ti makabulig naman para sa may mga hapo kag kababainan nga nagaproblema sang ila sini nga monthly period. Ako mismo nagagamit kag nagapamatuod sa sining produkto. Action Art Tayhupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Para sa damit na ka-blue!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo